ओ लादू रे लो लुचपी बारी दे लादू लुचपी बारी दे लादू चला है मेरा कभी गिरा तेरा तूने tabuk social media o norok jini o tiprasa khorokchano viral ongtongmato norok nugui mamba khena bo bini yakni tamung bai bini bukhungni rwchabmungno tal milogui bo bini talent phunukmani social media o mangpili kasa phaimani pore no video viral ongjak tai o chere bo viral ongjak tai norgo nugui makhano o viral video ni mangpili video ni screen no muti hai mangpili rok chini buskango kasa bheke beleno khaksama ungu je chini tipra sarongni bisingo bo kwbangma borokni thani no tongo hujak talent o hujak talent no muti hai social media ni platform tei kujugo tisanani ba borok no sinimung runani beleno nangkogo chini tipra sarongni bisingo sana thangkai muti hai talent gorang cherai rok no chung social media ni nokhorui kubu yobo bahaikai kuchugo kariman amo se telangani nangjago ani mote kai norok buta muti wansuk jodi no norok bo wansukai je o chwraino chung bini talent no phunugui kuchugo telangnani hingakai norok bo kisa comment khadi tai video ne share khadi o video no jade borok kwbangmani thani sogitio tai o chwrai bo bini talent no duneni buskango phunuknani mantu hunui gai video no chajakai jodi no like subscribe share khadi mute hete katal video rok nungnani bagui Aku